Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja mongolbar, 4 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. UNHCR cífor aros Rohingyar mabela hól goríbor. Europe Unionor sáñt Ukrainor mabela hól goríbor diyan. Insaniyotor hókor dhair aros Bormar military búrore mani noloibor. Bormar military cífor sófor Raciyat. Europe Unionor modot Rohingya refugee. Aikkafor oindórar házar maincór luksane Rohingyar mukabela. UNHCR or zimmadar Mister Filippo Grandi Bangladec Cox's Bazar kemor Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé de íbar modé Rohingya refugee ókkolore nizor woton Arkan State Myanmar modé wafes donor modé izzotor sáñte de mon cámai de Rohingyar hefazote intezam loiyóre cántir torof gorí mabelare hól gorí dibolla buli UNHCR de international dhair de Bangladecor hókumotor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumot loiyóre mocora gorí Rohingyar mabelare diyan di zaibolla toiyarit loibo buliyó UNHCR or cífor torfóttun elan goijjé. Héndilla aró becabeci international dhair torfóttun zodike Rohingyar uore insaniyotor modot gorá homai aiyé de óile Rohingya ókkolor kemor honó hefazote intezam no tákibo. Héndilla biyaramot de hána fina de búka tirecca becabeci mukabela gorí za foribó de yíanolla buli na duniyair torfóttun Rohingyar uore insaniyotor modot becabeci goríyóre nizor wotonot zai fare de héndilla torikare hól goríbolla yó kucícot tákibo buliyó hoiyé. Yián óiye de UNHCR report. Ukraine de Russiar bútore soledde lorair mabelare hól goríbolla de Ukrainor saidor torfóttun modot gorí zaibolla buli Americanor cóoror modé sófor goijjé de íbat President Donald Trump loi mocora goijjé de íbar modé Ukrainor saidor torfóttun becabeci luksan foóñse de héndilla torika loiyóre Americaye hotá ókkol hoiyé de hálot loiyóre perecanir sáñte héndilla Europe Unionor modé sófor goijjé de íbar modé France President Macron de Britishor hókumotor Prime Minister Starmer de Britishor bacá King Charles de héndilla Europe Unionor torfóttun mumikka Ukrainor fúañti hámica sáñt diyóre lorai zite foijjonto Ukrainor hefazot rakíbolla buli European Union de Britishor torfóttun modot gorí zaibo de yíanor fúañti na. Héndilla Americar torfóttun Ukrainor uore nozor hom di aileyó oinno dec de fura duniyaiye Ukrainor fúañti hámica sáñt di zaibo buliyó Ukrainor President Zelenskyr torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Britishor bacáye hámica Ukrainore sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Ukraine report. Switzerlandor cóor Geneva modé UN Human Rights Councilor boithókot mocora goijjé de íbar modé Myanmar Military Councilor toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun 2025ot decór razar presidentor bút gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó hondina hon tarikot goríbo de yían militaryye elan no goríleyó héndilla International Federation Human Rights, FIDH or torfóttun Bormar militaryye bút gorí de híbare mani noloibólla buli UN de héndilla international dhair hañsé FIDH torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla decóitta ókkol búte ziti faijjé de hítarare hamottú lamai diyóre militaryye nizor powerore rakí decóittar uore kún hórabi zulum gorí aiyé de hínore zoldi bon gorí zaibolla de héndilla military bútinore UN or torfóttun gosí noloiyóre inkar goríbolla yó aros goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla Bormar bútore militaryye bon gorí rakíye de siyasi manúic ókkol zelottú eri dibolla de Rohingyar maiyafuain Rohingyar uore becabeci zulum ókkol gorí aiyé de hínore rukiyóre decór bútore cántir torof gorí zaibolla buli aros goijjé. Yián óiye de FIDH or report. Myanmar Military Councilor toitte President Min Aung Hlaing or torfóttun Raciar rajdán Moskor modé sófor goijjé dé íbar modé Raciar President Putin loiyó dola ói zaibou dé héndilla planning asé dé híyanor fúañti yó Racia de Bormar military council loiyó mumikká talac gorí yían ham horos gorí zaibou dé híyanor fúañti China de héndilla Bormar atarafot decór kessú dec ókkol loiyó military council oré modot gorí aiyé dé híyanor fúañti yó Racia modé sófor goijjé dé híbar modé héndilla mumikká fanír héndilla kuduroti torfóttun tel de gas de héndilla jaáñs gaça de héndilla Bormar military council or power ore thikai rakíbolla de 2025 modé decór razar bút goríbou dé híbar modé Raciar torfóttun modot gorí zaibolla buli Myanmar military council héndilla China ttu aró Racia loi beca beci taalukot raké dé híyanor fúañti yó ehónor thaimor modé héndilla powerful dec ókkol loi military modot gorí dé híyanor modé Bormar decóittalla buli beca beci ferecani de lussán óde héndilla mabala ókkol dehá zar buli yó siyasi dhañi ókkole sinta gorér. Yián óiye dé military council or report. Europe Union or hókumotor High Commissioner Bangladecór modé sófor goijjé dé Mrs Le Habib de héndilla Bangladecór hókumotor toitta zimmadar Muhammad Yunus de Foreign Minister Hossain loi mocora goijjé dé íbat Rohingyar fura kemor halotoré saiyóna sófor gorí Rohingya ókkol loi mocora gorína kemor bútore hon torika loi zulum de ferecani halotor modé mukabela gorá foredde héndilla Rohingyar halotoré saiyóna beca beci ferecani de héndilla Rohingya refugee ókkololla buli mumikká insaniyotor modot bec faibolla de kemor atarafor halotoré cánti rakíyóna Rohingyar fuaindoré elómor modé torki goríbolla buli héndilla euro 70 million hañsé foijjonto mumikká modot gorí zaibolla elan goríbar asé buli yó Bangladecór modé sófor goijjé dé Europe Union or President Mrs Le Yan or hókumotor High Commissioner or torfóttun elan goijjé. Europe Union or torfóttun hámica Rohingyar fúañti sáñti Bangladecóre modot gorí nizor kánor zobinor modé wafes zai fare dé híyanor uore bisar ré faibolla yó toiyari tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé EU report. Myanmar Arakan State or cóor Sittwe ekká IDP kemor bútore oin dóronor zoriya 2000 uore foijjonto Rohingyar gór-duar ókkol zoli furi sái ói giyé dé híyanor fúañti yó héndilla házaror uore foijjonto begóror halotor modé foóñiccé dé híyanor fúañti yó héndilla RSA r torfóttun military council e zaiyóna faní mari nifaiyé buli hoi ailé yó edún Rohingya ókkol begór ói giyé dé héndilla manúic ókkolor honó hána finar dabai ocúd de gór bari de honó insaniyotor modot no fadde yiánor fúañti yó héndilla Sittwe ekká IDP kemor bútore lamba thaim foijjonto héndilla telecommunication or internet or zobanar hálot guzori zargói dé íbar modé honó internet loi taalukot gorí no faredde híyanor fúañti yó ehónor thaimor modé ekká modé Mog bagi de military council loi larái soledde híyanor modé héndilla military council ókkolor de héndilla ekká modé kimoti saman ókkol asé dé híinor dase Yangon or modé jaáñs gorí loi zargói dé híyan zana giyé. Ekká for hálot mumikká beci hóraf ói fare dé héndilla nozoriya aiyér buli yó hoiyé. Yián óiye dé Sittwe report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.